Tong mabinay ko baramuna. Ala nung nga sirong ulaw taon. Pero marga dia mamang. Si Tohang. Si Tohang ba hula si habolonan ini hamu hape. Di ulaw sa rumah tuo. Olo ba itu ati. Nakarasi. Horas. Makalapa buruah. Jadi idia maingani hamuna Di Lubas Soit. Lubas Soit. Tarutungo dete. Ino mang. Olo si poholo. Polo persediaan ni si Tohang teh ima. Si Tumorang matos Pituama. Si Pituama. Si Tumorang si Pituama. Dia main na Pituama. Ibain macuama. Tora joda. Baijo. Isiru hamu patorakon si Pituama on. Si Tuaringo. Dia mana masuk tu si Pituama. Bain macuama. Tumorang Pade. Luban Nahor. Dua Suhut. Dua Ringo. Ya. Tohang. Si Tohang Uruk. Tonga. Si Tohang Toruan. Idu ate. Om manegorana si Pituama. Luar biasa te. Jadi na pitu do pinopar do puina ujui. Pituama. Idu ate. Alana ilagu boti adong do. Si Toluama. Adong si Toluama. Te hamuma napuna boru de opu Kristia boru si Tohangona te. Idu ate. Nah hamu karongan Bapak Ibu saudara-saudara penonton setia di channel Palutan Mehmet amuna bangso Batak na jogi bangso sada bangso na bolo do di Portibion ai di dok hola dua do bangso i Portibion ibu tamu de hola dua do bangso di Portibion dia main bangso Batak dohot bangso Israel ido Israel di sana. ngamang ido halakon nih ido dung sidung acara pemakaman ni inang opo Kristian boru si Tohang Romian na boru si Tohang di Luban Nagatibul di Huta Barat Kecamatan Tarutung Tapal Utara. Saat ini kita bincang-bincang bersama dengan keluarga marga si Tohang. Sida Madison hula-hula pangalapa boru di keluarga Huta Barat. Opo tua situ orang adalah seorang yang bijaksana, cerdas, pintar, pemberani dan berpikiran jauh ke depan serta mempunyai rasa kasih sayang kepada keluarganya dan kepada peparannya. Opu tua situ orang hidup sangat lanjut panjang umurnya. Sedangkan anaknya Opu Panopa Raja, Opu Pangaribuan beserta 3 orang cucunya yaitu Opu Abolas Parhuzobong Raja Babiat telah meninggal terlebih dahulu. Jadi dia tinggal bersama-sama dengan cicitnya Manang Ninina yang 7 orang yaitu Raja Pade, Raja Nahor, Tua Suhut Nihuta, Tua Ringo, si Tohang Uruk, si Tohang Tonga, Dohot si Tohang Toruan. Nah inilah yang dijelaskan oleh Bapak si Tohang tadi ketika kita menanyakan apa itu si Pituama. Si Pituama 7 bapak, 7 bersaudara bapak. Nah itulah sekilas tentang si Pituama. Akadia dona masuk tu si Pituama. Saat mata itu hamuna keluarga peparan ni si Pituama di bawah pasugit nang na di Parserahape. Tuhan memberkati. Kamu akarong penonton setia di channel Palutan Mehmet di bawah pasugit dong doh nang na di Parserahan. Niari mata rugi bay sara-sara ni alaman. Om mahami na di bawah pasugit na di Hutan Nagatibul pasak tabi tu hamuna na di Parserahan. Odo pesidung ulaon adat saur matua ni Opu Kristian boru si Tohang di Hutan Nagatibul Kecamatan Tarutung Kabupaten Tapanuli Utara Sadarion di hari Kamis tanggal 27 Maret 2025 di soman ka keluarga si Solhot ni hasuhutonon odo pesidung na di banuaing di perbadad dope lao manguzungi ima di pemakaman ni inang natua-tuai Opu Kristian boru si Tohang mauliate ma dituhani di paniroyon niak kaya nakona pinoparna jolo marulaun nabadia do na di hari Minggu tanggal 23 Maret na di patupa di Bagas Nasida alai dung hira-hira 2 jom tuk sidung marulaun nabadia manigor salpu mangoluna siap Portibion didapat masih topai bana inganan banua gijangi ido asa didok Paulus ai dangadong dihita di son huta nahot alai dilului rohata do naro sogut. Jadi om manuai ngaka di basian anak kopoparan ni inang Opu Kristian boru si Tohang pat oma Bapak Glory James
Kuta Barat. Ora samang namangalap boru silalahi. Di siamun nasida akan namar dongat tubuh mau nate. Iya. Jadi nasida mah anak si nomor pi anakin. Molo Bapak Gloria anak si nomor tolu. Anak si nomor tolu. Anak si nomor 5 mangalap boru Panjaitan. Baru siamun nasida si nomor 4 dungi oma bawa syakangan ate Bapak Christian anggo guaryo Jawa do wingot isir teh guar Erwin Jul Castro oma nih jonok itu Jokowi. Nah diba marhubasi do penwaeng disodo boru bintang boru Huta Barat Holan sasada itu tahu do boru ate ido mama apa panggorannya Mama Axel iya oke. Oras-oras mari hamuna saluhna keluarga peparan ni inang opo Christian boru si Tohang mardaka mahariara marurak mazabi-zabi gabi makana ni ulamuna pinopari opo Christian boru si Tohang nanula ni parhalado pe majadi apang do panuhatan jual panahuan tamba madi hamuna kapasamotan songoni manang akahanguluan horas ma